Pengen gue sampein di desa kayak kayak begitu, anak-anak wareng ya kan ya, anak-anak mudanya perkembangin, iya perkembangin nih anak-anak mudanya ya kan. Alhamdulillah masih ada jalan buat ngetrek. Coba kalau misalnya kagak, udah berbader. Iya, udah pada badar-badar ya. Udah pada badar-badar lah, itu kan kena si anak itu. Si itu kan badarnya kan, gua anak, iya. Badarnya kan karena ente. Ente biangnya. Lu jangan rame-rame. Saya Suareng dan saya ya kan. Siapa nama lu? E-boy. E-boy. Bencos E-boy. Iya. Bencos boy. Jangan Bencos lupa boy. Bencos boy. Iya. Coblos nomor 5 kami akan mencalonkan sebagai anggota dewan. Oke, iya. Pasti. Dewan mana? Dewan Pengadilan. Dewan Pengadilan. Di sidang gua murun. Di sidang murun. Lo anunya pengadilannya lo, ah. Iya, yang bagian getok. Palunya hilang, diambil mengatakan getokin orang. Halo guys, kali ini kita mau ngongkok. Ya kalau bahasa kerennya, kalau bahasa Encang Dedi, ngobrol, ngongkok, ngobrol, ngebacot alias podcast. Nah ini kali ini gua ada di tempat sohib gua nih. Dulu dia pernah juga ikut pension show, pernah juga jadi residivis. Iya. Bagian begal. Ngeri tuh bagian begal. Siapa lagi kalau bukan Bencos Boy. Iya, Bencos Boy ini. Bencos. Bung Bencos, gimana kabar? Sehat? Ya, baik Bung Wareng. Iya, terima Bung kasih. Wareng gimana ini? Ya, alhamdulillah. Ini mendadak kopi udah ada bay nih. Nah, kita kan punya jin. Kita panggilin ke kopi pasti ada. Ini kopi saya hitam. Kopi Bung Bencos Boy kok bening-bening itu? Iya, air kencing. Ya biasa gitu mah. Emang kalau pagi ge emang sering nyara sarapan. Air sarapan. Kencing. Iya. Kuda. Air kencing kuda. Busuk deh. Begini Bung Boy, ini kan udah lama sekali kita nggak berjumpa nih. Heeh. Ini baru kemarin. Orang dari Hong Kong. Waduh, orang jain. Jadi gini, ini kan saya perhatiin Anda ini sekarang sudah menjadi pengusaha sukses. Pengusaha burung nih. Bagaimana terkait burung 15.000? Sukses dari Hong Kong. Jadi gimana sekarang ini kehidupan Bung Bencos, apa sudah punya anak-anak perusahaan, apa seperti apa tentang burung merpati ini? Iya, udah punya ya kan anak buah ya kan banyak, udah di sana cabangnya, dan iya di anu di sini di apa di Tol Timur cabangnya ada situ. Iya. Yang cabang sebelah kiri, sebelah kanan, jalanan itu mah. Itu jalanan. Itu perapatan. Oh, perapatan. Maksud saya punya cabang gitu jadi. Cabang perusahaan. Oh, perusahaan. Iya. Emang burung ada perusahaannya. No di Asep no. Oh, perusahaannya iya. Di rumah Pak Pesa. Di rumah Pak Pesa, iya biasa si blow on. Iya. Kalau anu kan begok. Kalau nget dia anu, iya. Kalau nget dijaga. Jadi gini, blow on. Nah terus gimana kehidupan di tahun 2002 ini? Nah, di kehidupan di tahun 2002 ya alhamdulillah ya kan ada perkembangan. Perkembangan kemajuan apa kemunduran? Ya perkembangan ya kan, karena sekarang musim hujan ya kan banyak yang pada berkembang-kembang. Iya. Pun jambu itu menurunan. Rambutan. Aduh. Emang susah juga guys kalau ngongkok sama komedian kondang. Dulu ente kan pernah jadi pengusaha sukses, pengusaha ayam. Iya. Dan rame juga nih di kampung ini kan. Iya. Gara-gara ente. Jadi ente tuh waktu itu ada kasus. Kasus pencabulan ayam. Iya. Iya. Dulu Mang Atta sama Mang Sadar sampai repot. Iya. Iya, nyariin Boy. Pencas boy. Emang katanya begitu jalannya. Sadar ya, orang sadar. Dirogoin wae. Ini ayah udah pesirnya borak. Itu bagaimana ceritanya itu dulu itu? Kok bisa ada kasus pencabulan, pelecehan seksual terhadap ayam? Ternak. Ternak. Ternak Mas Boy kan? Iya, ternak. Jadi begini, pas waktu jam 12 ya. Ini burung. Sial nangkalan banget. Awas sampai keberakan. Ngeri berakin doang. Ya waktu itu mah kita cuma nyobain doang, iya. Pas lagi nyobain ya begitu deh, diberakin. Ayam lagi ditiup-tiupin ya. Diberakin enak juga nih gitu ya. Mual buat gua, mual buat gua, mual buat gua gitu. Nah, terus kesibukan selain burung nih, nah, itu sekarang apa, Bang Mas Boy? Ya kesibukan ya biasa, kuli-kuli ya kan, kuli serabutan kayak semacam di masih tani gitu ya. Iya. Ya kerja di mana sekarang? Sekarang ya masih berkecimpung di dunia racun. Racun? Iya, racun. Iya. Berkecimpung di pabrik racun gitu. Pabrik racun Mas Kitani. Kemarin sempat itu ya? Iya. Dunia burung. Dunia burung, lepas-lepas burung di daerah mana tuh ya? Condong. Saya ngeliat di YouTube-nya Bapak Pesa. Iya, Condong. Bogor. Burung gua pulangnya 2 hari. Burungnya pulangnya 2 hari apa Bung Boy? Burungnya iya kan pulangnya 2 hari lah, gua sama Pesa dua ya kan, 2 hari ya kan, 3 hari. Lah duluan burungnya keder. Di mana sa? Gua kayak bingung. Gua kayak bingung. Waduh. Ini kita bisa pulang apa kagak? Ya bisa, ya kan tenang aja. Ya kan, oh. Jangan nanya, dia kan malu dia mah. Iya kan nanya, ya kan. Oh jadi 2 hari bodoh. Ya kan sebenarnya emang geblek. 2 hari. 2 hari itu burung pulang. 2 hari itu pulang, orangnya 3 hari. Jadi di jumlah-jumlah 5 hari. Oh. Bolak balik. Jadi lah, kita tidur dulu itu, Bapak Areng. Tidur di mana? Iya, di sana di gunung. Iya. Oh. Condong. Di Condong. Di pesantren. Iya. Tidur dulu situ. Pak, kalau arah Wareng kemana? Nanya-nanya arah Wareng Tambun. Ntar kita dikata orang bodoh. Lah kita udah bodoh ini, udah geblek kan 2 hari. Keder. Gua nyariin. Aduh. Ini bocah motornya ada tapi kagak ada, orang nggak kemana ya 2 hari ya kerja orang masuk-masuk. Iya lah kita kayak dari situ. Nanya kita sama orang itu, Pak, kalau daerah Tambun kemana ya? Oh Tambun, iya. Kalau Tambun lurus aja lurus ya kan. Lurus, ntar kalau ada belokan sebelah kiri baru belok ke situ. Ya udah. Oh itu Tambun? Tambun, iya. Kita telusurin bukan Tambun. Iya. Apa tuh? Gunung lagi baik. Digergain 2 kali. Oh, kedernya di gunung-gunung kene. Gunung-gunung juga. Tapi bukan gunung kembar kan? Pengen sih gunung kembar. Iya, kata-kata wesernya. At ini burung gua ngeri diberakin bae ini. Set, hai. Diam, lagi berbicara, awas ya. Ini uli Romana legit banget ini buatan siapa ya? Buatan mami. Wih, iya. Memang Bung Bencos Boy ini emaknya jago, paling jago bikin kue, guys. Nah, ini orang-orang Wareng kalau mau pesen kue boleh sama emaknya Mas Boy ini. Tuh, orang Wareng, orang Lamang-Sari, orang Bekasi. Ulinya nih ya, saya cobain. Bagaimana, Bung? Enak, Bung Wareng. Legit. Buset. Kayak perawan. Wah, iya. Kalah perawan mah tuh legit. Kalah ya? Lah. Iya, perawan bentaran, perawan bentaran doang. Lagi itu bebay tuh aneh. Iya, ini ada daunnya. Daunnya dimakan. Saking enak kan. Masih ada itu daunnya. Hah? Ada. Masih ada. Masih ada. Mak. Itu. Iya, boy. Tuh, boy. Mantap. Nggak diragukan lagi. Pesan kue. Dodol ya bisa ya? Dodol bisa. Dodol, rengginang, papais, martabak bisa, martabak. Martabak apa? Martabak bangke. Martabak telur. Ya. Martabak bangka. Bangka. Enak. Ya begitulah Bung Wareng. Katanya kemarin mau kesini. Pas gue tungguin gimana Bung Wareng nih, mau main kesini apa enggak? Saya itu udah berkali-kali termasuk 10 nyari kali gitu kali ya. Iya, udah berkali-kali. Nah, berarti kita nebung wareng ya kan, nyari sama nyari ya. Nyari menyari. Lu nyari gua nyari lu. Iya, jadi orang ketemu-ketemu. Orang ketemu. Iya. Lalu lu ke kanan, gua ke kiri. Iya. Bagaimana ketemu? Bener. Giliran gua datang ke sini ke kiri. Orang ada. Lepas burung sama si Pesa. Iya. Giliran gua cariin Bung Wareng kemana? Kerja ya. Kuli gua. Iya, kerja. Kuli. Ngaduk. Ngaduk dodol. Ngaduk dodol sumur batu banyak juga di sono ge. Dodol janda. Yes, set deh. Bibir merah mah di mana-mana tuh, Bung. Banyak Bung Wareng. Mah. Diminum dulu, diminum. Nah, iya sih ya. Iya, diminum. Diminum dulu ya. Iya, tos dulu. Iya. Bukan main. Ngopi. Dia minumnya teh kencing kuda. Teh kencing kuda. Widih, hidup enak ya Bung Wareng ya. Jatah Monas. Kita nikmatin gitu kan. Dulu ente rambutnya kan panjang. Kayak rock and roll kan. Iya. Segini kan. Kribo gitu kan. Iya. Itu dikemanain? Ribet. Oh, ribet ya? Ribet, bener. Ribetnya kenapa ya kan? Boros ya kan. Boros apa? Hah? Or kebagian uang jajan. Lah kok bisa begitu? Disampo mulu. Foto mulu. Oh iya, itu samponya harus cukup satu saset ya? Enggak. Iya, oh. 5. 5? Iya, 3. Sekali nyampo? Sekali nyampo 3 ya kan. Nanti besok lagi nyampo ya, nyampo lagi 3. Besoknya nyampo lagi 4. Jadi olok satu pori-pori ya, satu pori-pori tumbuhnya 9, Bung. Oh. Iya. Tapi nggak main sabun kan? Enggak main sabun. Biasa main sabun mah. Kalau lagi pengen doang. Slot. Jadi guys, Bung Bencos Boy ini sohib saya dari SD. Dari SD dulu. Nah, dulu dia ini di SD paling jahil sama anak-anak yang lain ya. Dulu pernah berak di sekolahan lu ya? Lah, Bu, si Deden. Gua cepirit doang, gua pulang aja. Lu mau kemana? Ya? Daripada ntar gua kuain sini Bu Guru. Itu mau kemana? Pulang, ngapain? Penberak lah. Iya, kali ini gua kali ini kortan ya, gua beraknya di sumur. Lah kan masih anu. Iya, Bung, kayak masih apa namanya? Masih WC-nya. Iya, WC masih. Iya, WC masih melongo itu. Melongo, iya. Lihat itu penuh. Dulu kan pernah main komedi juga ya? Komedi ya dulu. Sama si anu Adit. Sama si Adit. Adit. Sama si Adit. Udah siap semua, udah bagus lah. Gagalin terus, sendiri. Itu kan waktu itu kan sempat viral di Bekasi sini. Iya. Cuman kenapa bisa vakum? Ya karena ya kan kita mah ya, apa kata dia, kita modal kita cuma begini ya kan, ngobrol-ngobrol begini ya kan. Ya dengan dia lebih mungkin ya kan, mau beli kamera loh. Ya, iya, kata gue jangan beli kamera dulu, biarin aja dulu ya kan. Ya begini ya apa adanya, kayak begini ya, kayak Bung Wareng tuh ya. Iya begini ya kan, kita aja udah pakai HP, nggak apa-apa, pakai HP dulu ya kan. Karena kenapa ya, antara dia dan dia ya biasa beda omongan. Udah karena mah begini aja, iya putusin udah ya kan, nggak usah kita tayang-tayang lagi. Emang kenapa boy? Ya lah, di antara gua sama lu sama yang lain itu nggak akur. Ya nggak akur kenapa? Kemarin akur, sekarang nggak akur. Gara-gara kamera. Jangan beli kamera dulu, beli HP, ya HP-nya aja dulu ya kan, pakai HP lu aja itu. Kan langsung viral, Bung. Iya, viral di Bekasi. Iya. Saya juga sempat nonton itu. Iya. Nah, waktu itu si malam ngebleng gua. Guri Marantika. Waktu itu hujan rintik-rintik. Gua saking grogi gua di depan komedian kondang ini. Iya, kondangan. Biasa aja. Grogi, bener. Oh, jadi biasa aja, biasa. Jadi iklan dulu. Ngopi. Mulu gua habis makan uli. Aduh. Oh, jadi itu kalau kurang bilang ya, Bung. Oh iya, siap. Oh, siap. Kalau nggak tayang-tayang itu karena gara-gara kamera. Nah, kamera. Gara-gara beda pendapat sama kamera juga. Terus kameranya beli udah beli? Kamera. Kameranya udah beli? Kamera belum kebeli. Iya, jadi ya Dit nih, gua mah kan ya model-model omongan begitu janjinya ya kan, lu kan yang ngurusin kamera semua gitu ya. Lah kalau gua mah ya ngurusin kamera ya kan, gua ya kagak usah gua beli kamera 300 200 gua masih punya duit, tapi kalau segitu mah gua enggak. Lu mau ditambahin beli kameranya, dia diem bae, udah kita putusin aja nyampe sini. Iya, lu kalau putusin boy tanggung boy, iya, cakep boy ya kan. Iya, tuh lihat tuh, iya Pak Wareng tuh, situ gue beliin duit, ya buset ya. Yang begini nih kata gue nih, yang begini apa dit? Iya. Banyak ya duitnya ya? Banyak sekarungan, ya kan, jeblek. Iya. Bukan duit gue itu boy. Lagi gini gue, jeblek gue chat kata gue. Iya. Pak Wareng hebat nih. Oh jadi lantaran kamera iya, akhirnya bubar akhirnya karena selisih pendapat. Iya, beda pendapat. Bukan karena honor bayaran. Kalau masalah honor kayak gitu mah belum kepikiran. Belum kepikiran. Baru ke ini Pak Wareng apa Bang Wareng baru ke berapa hari? Baru sebulan ke belum bubarnya? Iya enggak, maksudnya kalau masalah duit mah ya mungkin sebulan 2 bulan ya kan ya, tergantung subscribe-nya kan ya. Sayang banget itu kalau diterusin pasti ada honornya, pasti keluar. Oh berarti sekarang ini udah nggak terikat sama manajemen Adit Collection? Enggak. Oh udah kagak? Adit Collection udah nyerah dia. Nyerah dia. Bukan udah nyerah kali Bang Boy, mungkin dia sibuk kerja. Waktu itu kan belum kerja. Ya karang ini karang. Karang udah kerja dia. Lah iya. Jadi ya begitu dia. Jadiin kagak nih, ya kan? Jadiin boy, ya jadiin banyak kan yang bilang ngejar jadiin, ntar dulu, jangan beli kamera dulu. Kita pakai HP aja dulu. Kan pakai HP aja udah viral kemana aja. Nanti kalau sudah menanjak channel maju ya kan, baru pakai kamera. Baru beli kamera lah sedikit-sedikit dulu. Itu kamera yang segini apa yang dipanggul? Ya kayaknya mah katanya yang dipanggul sama dia. Iya, gua mau ogah gue ya kalau gua suruh begini, ogah menanam berat. Berapa itu ada raga 15 kilo apa lah? Atau gua pakai HP dulu, atau gua jangan usah kamera begitu. Kalau kamera begitu berapa duit Bung Wareng? Berapa itu hampir 35 juta. Iya, coba. Pengennya dia ada kamera jebret ya kan, viral langsung, duit tanggapin, nggak bisa begitu. Berusaha dulu kita. Iya, gimana caranya ya kan biar terkecil dulu. Nah, ya kan? Kayak saya nih, ini mohon maaf saya datang ke sini nggak bawa kamera panggul, bawanya cuma HP biasa. Lah, kalau kita mah resepan begini, Bung. Iya kan, resepan ini, apa resepan kamera HP begini, sebab kenapa? Simple. Iya. Bisa dikantongin kan gitu. Bisa dikantongin. Bisa dikantongin kemana aja, oke, simple. Kalau kamera begini, Bung, ya kan masuk. Iya, kalau kamera begitu itu mah ada khususnya. Khususnya di mana? Ini lo khususnya di sini kurang bagus. Apa khususnya di taman? Apa khususnya di grand wisata? Orang hajatan gitu, ya. Hajatan gitu. Nongkrong ribet ya. Khusus, ribet lagi berat. Iya, apa kalau anu ki siapa? Anggi iya. Kalau orang hajatan iya. Apa keluar keringat itu saya liatin dia. Iya, keluar keringat itu berat apa? Panggul ya Bang, kalau kuat. Kata gua dari pagi lu begini bae. Makan tuh pencarian lu. Nah, itu profesi, Bu. Iya, profesi kameramen ya seperti itu. Iya, ntar muter ke sono, ntar muter ke sini, ntar muter ke sono, ntar muter ke sini. Iya. Kata gua lu ngintipin apaan sih kata gua begini. Profesi kameramen itu. Ntar ditaruh. Iya. Terus ngos-ngosan. Ngeduk dari prasmanan. Iya, buset. 2 piring. So kan jadinya rugi. Prasmanan. Aduh. Orang-orang makan sepiring udah 5 piring. Iya, kasih bihun doang nih. Nggak bisa jauh. Pokoknya tenang aja, Bung. Iya. Kalau sampai lu diberakin, ntar gua ambil satu, kita potong di sini ya. Goreng. Tuh tadi yang berakin lu, Bung. Makan. Siap. Di Sudirman lagi rame sekarang. Neng, kenal dia, TV. Kamera ini orang masuk TV, kenal dia nggak? Yang di TV. Bodoh amat. Mas Boy, di Citayam Fashion Week, tahu nggak di Sudirman? Nah itu anak-anak ABG lagi rame sekarang. Iya. Itu tentang apa? Nah, itu anak-anak muda pakai pakaian keren, rapi, kayak ini aja anak-anak muda nongkrong kayak dulu kita di Legenda. Iya, asal habis bulan kalau sore bulan puasa. Iya. Kayak di Legenda gitu. Viral-viral begitu ya, kayak semacam padol ya. Itu mah obat. Bukan, namanya Pladol, terus Dewi. Apa Kayak semacam begitu kan? Iya, kayak gitu. Iya, main-mainnya di taman-taman. Iya benar. Iya benar, yang pakai sepatu hitam-hitam. Iya. Iya. Lagi keren Yang itu. berubah jadi yang apa, berubah jadi gembel yang kayak TikTokan gitu kan? Iya. Iya, berubah jadi gembel nih. Iya, ada, iya, punya mobil. Pas punya mobil ya kan, set ya kan. Itu bos besar tuh, pakainya gembel. Iya, dia pengen sesuatu nih, cewek itu. Kasih kembang, kan ditolak kayak Iya. kayak gitu ya. Iya. Nah, supirnya kan ganteng supirnya ya. Supirnya diajakin ngobrol. Iya, terus dia naik, terus dia masuk ke mobil, disingkirin ceweknya. Itu masih netron. Hah? Itu masih netron. Sinetron. Bukan. TikTok. Bukan TikTok. Ini anak-anak muda pada nongkrong. Ente kan dulu pernah sempet nongkrong di itu kan? Sempet nongkrong di Citayam kan? Iya, lama juga kita nongkrong di Citayam situ. Bener, iya. Lagi rame. Yang taman-tamannya kan? Iya, taman-taman Taman bagus. SCBD, kan? SCBD. Iya, taman udah bagus kan ya? Lah sekarang udah bagus. Iya. Orang nongkrong di sana. Nah, kadang-kadang ya kalau lagi ini aja, kalau lagi bete-bete aja, kalau bete kan kita ntar kesono. Itu bentaran gak lama gitu doang. Cuma andalan KRD-nya, cuma andalan kereta doang. Iya kan katanya kan bagus. Ceweknya aja boleh cuma mongkok-mongkok. Kalau kita ditonton. Kalau banyak orang malu kan. Pak Wareng ini kebisaannya banyak. Iya. Apa baik kira-kira? Kameramen, oh, iya, terus lawang, persahabatan, iya, persaudaraan, silaturahmi, banyak. Iya. Kebisaannya banyak ya, makanya dibikin enak aja ya. Yoi. Iya. Nah terus nih wacana ke depan bagaimana nih buat kehidupan, apa rencana, apalagi apa mau lanjut komedi, apa mau bagaimana, apa mau gabung sama saya, apa bagaimana? Ya dulu kalau gabung sama Bung Wareng kita harus punya ini dulu, harus punya apa, harus punya persiapan dulu. Kalau kata mau berantem mah masang kuda-kuda dulu. Oh iya benar, masang anjing-anjing. Hah? Anjing-anjing. Iya, yang kuda-kuda dulu. Iya, bukan anjing-anjing. Iya, ada bagong-bagongan. Iya kan. Ataan. Kata yang ngejar bagong. Ada bagong lah kata gua. Emang bisa lari, lah ada bagong. Begitu ya, orang bisa lari, bedak, buset, ayo. Bagong nyebur ke comberan. Nyebur ke comberan di bawah, di bopong. Oh iya, waktu itu ente sempat jadi bagong ya? Hah? Pas lagi di bopong, gua ngomong, iya, Mang, awas lo, Mang, iya, lu mau berapa duit, Mang? Tuh gua ongkosin, buset deh. Tar dulu, ini lu siapa sih, Budi? Wah, bagong sama Budi. Budi jadi bagong. Bagong. Buat anak-anak muda Wareng sama anak-anak muda Bekasi. Iya. Anak-anak muda, pokoknya buat anak-anak muda dah. Bagaimana menurut Bencos Boy? Anak muda harus bagaimana? Kalau kita pikir Bung ya, iya, anak-anak muda Wareng di sini ya kan perkembangannya kurang. Iya, kurang. Jadi itu kebanyakan ya kan pada kebanyakan nongkrong, ngecrek, udah. Nongkrong, ngecrek, udah, kebanyakan begitu. Kalau buat sosialisasi kayak semacam ada yang meninggal gitu ya, ya kan ya, minta bantuan kan gitu ya. Minta bantuan ya tambahin lah, iya yang meninggal nih kemarin tetangga itu ya kan ya, berapa persennya ayo kita bantuin kalau dia mau ngetrek begitu minta bantuan ya. Iya. Itu yang begitu bisa sih bisa ya kan duitnya hilang mulu. Iya, duit hilang mulu nih. Lembet. Dapat berapa? Udah gue, iya nggak usah begitu deh. Emang zaman lagi susah bagi-bagi, enggak boleh ngeliat duit banyak hidus. Itu. Mencogro wae. Mencogro bae. Jadi seharusnya ada kepedulian sosial anak muda ya. Kayak gitu. Pengen kita gitu, pengen. Gue pengen gitu Bung Wareng, ya kan, pengen lah ya kan, pengen ngobrol di apa, pengen gue sampein di desa kayak begitu. Anak-anak Wareng ya kan ya, anak-anak mudanya perkembangin. Iya, perkembangin nih anak-anak mudanya. Ya kan alhamdulillah masih ada jalan buat ngecek. Coba kalau misalnya kagak udah berbader. Iya. Udah pada badar-badar ya. Udah pada badar-badar lah, itu kan kena si anu itu. Si Itu kan badarnya kan, Bagul anak, iya. badarnya kan karena ente. Ente biangnya. Lu Jangan rame-rame. Kalau ibu datang, iya kalau ibu datang nih, ibu datang ya Bung Wareng ya kan, nanti saya ya, iya jangan pakai ngomong, lu suruh beliin, buset. Mandang atau mandang apaan? Lu sono duit gue dari begini aja lu buset deh bang. Tahu sendiri gua sampai setengah budek dari pagi sampai siang. Intisari gua pulang-pulang orang buat duit, mulut gua bau. Gua digeprak sama sabung bini gua. Gara-gara lo laku. Gara-gara gua dari Hongkong. Oke, pemirsa. Demikianlah ya guyonan, hiburan, podcast santuy, ngongkok, ngebanyol, apalagi? Ngelaba, ngelawak. Dari Mas Bencos Boy. Iya, mudah-mudahan semuanya terhibur. Mungkin untuk closing statement dari Mas Boy buat pemirsa dan semuanya dah. Pokoknya ini ditonton sampai ke Amerika Serikat. Ini. Buset, bukan Amerika Serikat, Rusia, Ukraina yang lagi pada perang nonton kita. Nonton kita. Iya, mudah-mudahan dengan nonton kita mereka tertawa, mereka terhibur gitu. Nah, ketembak. Tawa wae. Nah, udah. Ayo Mas Boy. Iya, closing. Bagaimana ya? Bagaimana? Iya. Tentang apa namanya, tentang si Wareng gitu. Bung Wareng ya kan orangnya begini. Contoh ya kan seperti dia. Iya. Biarpun di sini guyon-guyon sekedar ngobrol kayak gimana ya kan ya. Ada aja kalau orang pinter mah, iya otaknya jalan kan begitu. Jangan sampai ya kan kayak yang udah dah, yang di sonono dah, ya kan. Yang udah kagak kenal kita ya Bung Wareng yang di sonono, yang udah pada kaya, gitu, yang udah pada kaya dah sono dah sono. Iya. Kalau orang kalau orang-orang kalau udah pada kaya, kayaknya kayak kagak punya mulut ya. Iya Bung Wareng ya. Iya. Bukan kagak punya mulut. Iya, kagak nanya, kagak ngapa. Ibu kali. Hah? Sibuk kalau nggak lagi puasa. Oh bisa begitu. Kayaknya mah iya, kayaknya mah yang lagi puasa itu. Iya, jadi orang bisa ngomong, ada orang yang lewat diantepin, itu dusun namanya. Dusun. Iya, dusun. Dusun apa itu? Dusun itu orang diem aja, orang pernah nanya orang. Oh, dusun. Iya. Lah bukan dusun Mirsa, bukan. Dusun mana? Dusun Karme. Ini uli yang lebih tek. Mantep kan? Gue spesialin buat Bung Wareng main ke tempat gua. Jangan lupa subrek. Jangan lupa ya, tonton, ya kan, tonton, lihat, iya lucunya, nggak lucunya ada di mana. Yang penting mah, ya kan, subjek, jangan lupa. Bukan subjek, subscribe. Iya, gua lupa subscribe. Maksud gua gitu, subscribe, maksudlah, ya malum lah. Orang dusun, ya kan, orang kena apa-apa. Karena kan udah zaman begini, iya. Jadi ini nguasain, Bung Wareng. Oke, pemirsa, saya si Wareng dan saya, ya kan. Siapa nama lu? Iboy. Bencos Boy. Bencos Boy. Jangan lupa Bencos Boy. Iya. Coblos nomor 5 kami akan mencalonkan sebagai anggota dewan. Oke, iya. Pasti. Dewan mana? Dewan Pengadilan. Dewan Pengadilan. Di sidang gua lu anunya pengadilannya lu iya yang bagian getok. Palunya hilang, diambil mengatakan getokin orang. Pokoknya nanti setelah ini nih, setelah ini Mas Boy ini dia itu calon kepala desa. Ya, calon kepala desa di kelurahan di desa Kebun Cau ini. Yang Bencos Boy, iya, yang jualan cau. Yang jualan. Oke, pemirsa. Terima kasih banyak atas perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Salam hormat dari Siwareng Official buat penonton semua. Ya, kurang lebihnya mohon maaf. Tidak ada niat untuk menyinggung dan lain sebagainya. Semua hanya sekedar lawakan. Mohon maaf atas bila mana ada kesalahan ya. Udah mohon maaf mulu gua kayak lebaran ya. Iya lah, harus begitu. Harus begitu ya? Bu Mareng kan orangnya baik. Iya. Jempol tangan gua, jempol yang 2, 4, 4. Jempol 4. Jempol 4. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Sukses Bu Mareng.